Ágætu landsmenn, ársfundur Landgræslunnar 2020 er með öðru sniði en áður hefur verið vegna samkomu takmarkana. Eftir frestun fundanins frá vori til hauss og nýrar bylgju smita þá ákvaðum við að taka upp ávörp og erindi og setja saman í einu útsendingu. Ég vil byrja á að kynna til leiks umhverfisráðherra Guðmund Inga Guðbrandsson. Hann mun flytja okkur ávarp og kynna landgræsluveluna hafa. Að hans ávarpi loknu mun Elín Fríða Sigurðardóttir, fjármálastjóri landgræslunar, taka við sem fundarstjóri og kynnir. Gjörðu svo vel, Guðmundur Ingi. Sæl og blessuð öll sömul. Gaman að fá að vera með ykkur, þó svo að ég hefði auðvitað kosið að við hefum geta hist í eigin persónu, en svona eru þessi tímar nú stundir. Þann 21. desember 2018 voru samþykkt á Alþingi ný lög landgræslu. Eins og við þekkjum þá var það löngu orðið tímabært, enda eldri lögin frá árinu 1965 og þó þau væru að mörguleiti ágætt, þá báru þau þess óneitalega merki að viðfangsefni á landi voru ekki síst landbúnaðartengt. Síðan hefur samfélagið breyst mikið og hagsmunir ólíkir. Stór hluti alþjóðlegra samninga á sviði umhverfismála hefur komið fram síðan þá og þróun á því sviði verið mjög hröð. Hnignun líffræðilegra fjölbreytni, landeyðing og loftslagsbreytingar eru risastór viðfangsefni heimsins alls í dag. Landgræsla tengist þessum viðfangsefnum öllum. Með landgræslum á bæði vernda og efla líffræðilega fjölbreytni, það má endurheimta horfin vistkerfi votlendis, mólendis vistkerfi eða kjarr og skólendi og auka þannig viðnámsþól vistkerfa, gagnvart umhverfisbreytingum og ýmsum áföllum sem riði geta yfir. Með landgræslum á stöðva losum kolefnis úr jarðvegi sem ein megin orsök loftslagsbreytinga auk notkunar jarðefnaeldsneytis eins og við þekkjum. Ekki bara það, heldur má líka auka bindingu kolefnis í gróðri og til lengri tíma í jarðvegi til að vega á móti loftslagsbreytingu. Þetta getur því allt farið saman sé rétt að landgræslu staðið. En hvernig á að standa að landgræslu? Nú stendur yfir vinna við mótun nýrrar landgræslu áætlunar byggt á lögunum sem að samþykkt voru undir lok árs 2018. Þetta starf byggir því á nýjum lögum. Þar á að koma fram framtíðarsýn og stefna stjórnvalda í landgræslu. Þessi áætlun mun marka tímamót því aldrei áður hefur verið unnin landgræslu áætlun byggð á skýrum fyrirmælum í lögum og í víðtæku samráði. Ég bind mikla vonir við að landgræsla áætlun skerpa á því um hvað landgræsla snýst og virði hennar fyrir samfélag okkar. Fyrir fáeinum áratugum var veruleg breyting á starfsemi landgræslu ríkisins þegar að samstarfið bændur og aðra landeigendur var aukið til muna. Komið var á stuðningi við landgræslustarf þessara aðila, bæði í formi fjárhagsleg stuðnings en einnig ráðgjafar. Þessi þróun hefur haldið áfram, en má gera betur hvað þetta varðar. Getum við samþætt betur verkefni á sviði umhverfismála sem þarf að vinna? Er hægt að þróa áfram núverandi verkefni með það að markmiði að ná heilstætt yfir þau viðfangsefni sem tengjast landnotkun og umhverfismála? Það er mín skoðun. Við höfum mótað verkefni sem heitir Loftslagsvænn landbúnaður þar sem komið hefur verið á samstarfi landgræslunar, skógræktarinnar og ráðgjafamiðstöðar landbúnaðarins um heildstæða ráðgjöf til bænda loftslagsmál og hvernig megi ná árangri við að bæða draga úr losun frá rekstri en einnig vegna landnotkunar. Við höfum einnig unnið að þróun verkefnis þar sem leitað er samlegðar og samþættingar landbúnaðar og náttúruverndar, verkefni sem við höfum kallað LOGN. Það hefur sýnt fram á að verulegur áhugi er hjá landeigendum, hvort sem þeir eru bændur í einhverjum skilningi eða ekki, á að skoða umhverfismálin á jörðum sínum. Þetta er mjög spennandi að þróa áfram því það er mikilvægt að virkja sem flesta til góðra verka, hvort sem það snýra loftslagsmálum, náttúruvernd eða uppbyggingu auðlinda eins og skóa. Landgræðsla er best stunduð með því að efna til samstarfs við sem flesta fjölbreytt verkefni. Hvað varðar hagrænu hliðina þá er samstarf einnig lykill að því að ná hagkvæmum rekstri verkefna og góðri nýtingu fjármuna. Við höfum að leita leiða til að bæta nýtingu og mögulega auka stærða hagkvæmni verkefna. Meðal annars þess vegna hef ég skipað hóp frá stofnunum þriggja ráðuneyta, sveitarfélaga og bænda sem á að leggja fram tillögur hvernig megi hagræða í stofn- og viðhaldskostnaði vegna girðinga í eigu hins opinbera og einkaaðila.
Sá starfshópur mun leita svæðisbundinna lausna eins og gert var á sínum tíma á Reykjanesskaga og umhverfis höfuðborgarsvæði. Þar er allt sauðfé til dæmis innan beitarhólfa. Ef við náum árangri í þessu starfi sem ég bind miklar vonir við, þá gætu myndast risastór tækifæri til endurheimdar vistkerfa, ekki síst skóglendis, sem að leiði mig síðan inn í umræðu það sem að nefnt hefur verið Bonn áskorunin. Bonn áskorunin er átak endurheimt skóga eða Forest Landscape Restoration, skipulagt af Alþjóða náttúruverndarsamtökunum í samstarfi við fleiri aðila. Markmiðið er að áskorunin nái til 150 milljóna hektara fyrir árið 2020 og 350 milljóna hektara á heimsvísu fyrir árið 2030 miðað við viðmiðunar árið 2010. Nú þegar liggja fyrir skuldbindingar sem samsvara rúmlega 170 milljónum hektara. Ég vil setja Íslandi markmið innan Bonn áskorunarinnar. Við gætum nefnt sem dæmi að auka þekju birkiskóa úr 1,5% upp í til dæmis 5%. Og hekluskóarnir eru að mörgu leiti verkefni sem passar vel innan Bonn áskorunarinnar, þannig að dæmi sé tekið. Bonn áskorunin snýst endurreist skóa á stórum samfelldum svæðum eða landslagsheildum. Landnotkunin að svæðana getur verið fjölbreytt, svo sem landbúnaður, hverskin skógrækt og endurreint vistkerfa, byggð, vegir og orkuvinnsla. Áhersla er á að efla virkni vistkerfa innan landslagsheildana auk þess að skapa lífvænlegri skilyrði fyrir íbúa á svæðinu. Hvetja á til þáttöku hagsmunaaðila og íbúa og aðgerði verða sniðnaðra aðstæðum á hverjum stað, byggt á bestu þekkingu og staðbundinni reynslu. Bonn áskorunin felur því í sér nálgun og aðferðafræði sem smellpassar við það sem við erum og eigum að gera í landgræðslu. Ég hef því áhuga á, innan ramma Bonn áskorunarinnar, að stórauka verkefni á sviði endurheimtar skóa, með því að nýta aðferðafræði sjálfsáningar, birkis og annars trjágróðus og að leita samstarfs við fyrirtæki, félagasamtök, sveitafélög, bændur og aðra landeigendur slík verkefni sem víðast. Þetta kallar á skýra stefnumörkun sem ætti að birtast í landgræðslu áætlun og landsáætlun skógrækt og kallar einnig á náið samstarf stofnananna landgræðslunar og skógræktarinnar sem reyndar þegar er hafið þetta málefni. Ágæta samkoma. Nú kem ég inn á annað stórt viðfangsefni og það er hvort við eigum að stefna á að minnka stórlega eða jafnvel hætta að nota tilbúin áburð í landgræðslu. Ég hef áhuga á að við stóraukum notkun á lífrænum áburði í þessu skyni, þar að segja til landgræðslunar. Hvort sem það molta, kjötmjöl, seyra, gor eða bokassi haugur, það ekki aðalatriðið heldur að greina möguleikana á notkun þessara efna samstarfi við sveitarfélög eða byggðasamlög, fyrirtæki bændur og aðra sem að þurfa að koma slíkri stefnumótu. Við að gera það að markmiði að fasa út notkun á tilbúnum áburði þegar kemur að landgræslu. Það mun minnka líka útlásum gróðurhúsalofttegunda. Aðeins loftslagsbókhald, en Ísland nú í samstarfi við Evrópusambandið að draga sameiginlega úr losun gróðurhúsalofttegunda í samræmi við Parísarsamninginn. Þetta var staðfest með lögum sem að samþykkt voru á Alþingi núna í vor. Þetta samstarf hefur dregið betur fram hversu flókin fræði eru á bakvið samspil lands- og loftslagsmála. Gróðurhúsalofttegundir losna frá landi og eru einnig bundnar í gróður og jarðvegi eins og við þekkjum. En hversu mikið, hvar og af hverju eru stóra spurningar sem við þurfum að leita svara við meðal annars í ljósi þeirra skuldbindingar sem við höfum gengist undir. Þess vegna þurfum við að stór efla þekkingu okkar á þessu sviði. Það eru stjórnvöld mjög meðvituð. Og ég hef því ákveðið að styrkja landgræðsluna, skógræktina og umhverfisstofnun á þessu sviði á næstu árum til að byggja upp nauðsynlega þekkingu á samspili landnotkunnar og loftslagsmála svo við getum uppfyllt þær skuldbindingar gagnvart samstarfinu við Evrópusambandið sem okkur ber og til að gera starf okkar markvissara í landgræðslu, skógrækt og við skipulag landnotkunnar í heildsinni. Loftslagsmálin skipa nú stærri sess innan umhverfis- og auðlindaráðuneytisins þar sem stofnuð hefur verið sérstök skrifstofa loftslagsmála. Það liður í að styrkja stjórnsýsluna á sviði loftslagsmála. Ég sé fyrir mér að þær stofnanir sem fara með stórt hlutverk á sviði loftslagsmála mála skerpa á því í sínu skipulagi. Hérna alveg í lokin þá langar mig að fá að minnast á handhafa landgræðsluverðlaunanna í ár.
Í eðlilegu árferði hefðum við verið einhverstaðar saman komin í sal, horst í augu, tekist í hendur og þar fram eftir götunum. Og mér hefði gefist tækifæri til þess að óska verðlauna höfum í eigin persónu til hamingju augliti til auglitis eins og ég hef fengið að gera núna nokkur undanfærin ár. Mér til mikillar ánægju. Þannig að það er víst ekki þannig núna en mér langar samt til þess að óska verðlauna höfunum innilega til hamingju með þann árangur, þá elju og þann dugnað sem þetta góða fólk hefur lagt í það að leggjast á árarnar til þess að gera landgræslustarfið betra, ná árangri í landgræslustarfinu og horfa til langrar framtíðar, innilega til hamingju öllsömmul. Ég hef hér farið yfir ýmislegt sem að gert hefur verið á þessu kjörtímabili. Það er margt eftir sem að ég vil ná að koma í verk. Ég treysti þess vegna því að ég muni eiga áfram jafn góða samvinnu og ég hef átt við ykkur hjá landgræslunni, í að koma þessum verkefnum sem að skipta okkar þjóð og heiminn allan gríðarlega miklu máli þannig að við tökumst í sameiningu á við þessar stóru áskoranir sem að felast ekki bara í loftslagsmálunum, heldur líka í eflingu og líffræðilegri fjölbreytni, felast í eflingu á því að endurheimta horfin vistkerfi og auka frjósemi og viðnámsþol þessara vistkerfa. Það eru samlegar áhrifin sem að við þurfum að horfa til og á það hef ég lagt mikla áherslu í starfi mínu sem umhverfis- og auðlindaráðherra. Þannig að ég segi hlakka til áframhaldandi samvinnu, áfram gakk og gleðilegan ársfund landgræslunar. Verið þið sæl. Ég þakka fyrir trausti og fagna því að fá að vera fundarstjóri í þessari vefútsendingu ársfundar landgræslunar. Emstrur eru lítið afréttarland norðan Mýrdalsjökuls. Jarðir í Hvolhreppi hinum forna hafa upprekstrar rétt sinn á afréttin en Hvolhreppur er þéttbýlið Hvolsvöllur og bújarðir sem umliggja það innan sveitafélagsins Rangárþing eystra. Frá árinu 1990 hafa Emstrur verið friðaðar fyrir beit og hefur sauðfé ekki verið rekið með skipulögðum hætti á afréttin síðan þá. Hefur þessi friðun skila gróðu framvindu á afréttinum utan þeirra svæða þar sem enn er nokkuð sandfok. Það má búast við því að endurheim gróðurlenda og náttúruleg gróðurframvinda á jafn gróðusnauðu landi eins og Emstrum tekur langan tíma. Að sama skapi eru Emstrur þó nokkuð hátt yfir sjó og mestu leitu ofan 400 metra en gróðurframvinda er hægari þeim mun harra sem er á land komið. Frá árinu 2015 hefur Rangárþing eystra fengið styrku landbótasjóðu landgræslunar og unnið að uppgræðslu á afréttinum og þannig unnið að því að auka og hraða gróðurframleiðslu á svæðinu. Einnig hafa félagasamtök og einstaklingar unnið að uppgræðslu á völdum stöðum á afréttinum. Ég er mjög stolt að taka á móti þessum velunum. Við erum nú að móttaka þau fyrir uppgræðslu og friðunarverkefni á Emstrum sem er afréttur Hvolhreppinga. Það er búið að vera verkefni í gangi í áratugi og hefur tekist vel til. Emsturnar eru mjög viðkvæmar fyrir öskufalli og eru í ansi mikilli hæð. Það er hætta við öskufalli þannig bæði í heklugosum og kötlugosum. Þannig að þetta er mikilvægt verkefni til framtíðar að þarna nái að verða gróðusælt. Og einhverjar áætlunir um framtíðin á emsturnar, hvað þetta var þar? Já, við viljum bara halda áfram okkar friðun og uppgræslu eins og kostur er. Og þetta er nú ekki fyrsta skipti sem við fáum þessi landgræslu verðlaun. Ég má nú til með að minnast á það. Hvolsskóli fekk verðlaunin fyrir nokkrum árum síðan fyrir visstemta verkefni sem nemendur koma að. Mjög spennandi verkefni. Þannig að þú ert tekin út af sveitarstjórnum fundi og nú ert að finna allt bara inn aftur og heldur að menn fagnir er ekki bara þú kemur verðlaunin inn? Ég varst ekki það. Það er allir mjög glaðir en það er þetta samstarfsverkefni landgræslunar og Rangárþings eystra. Og auðvitað eru allir íbúar sem eru þá hluti af því. Jörðin Lambhagi er staðsett í Rangárþingi ytra við eystri Rangá. Í hálfa öld hefur sama fjölskyldan stunda búskap á jörðinni. Þegar fjölskyldan settist að í Lambhaga, þá voru landkosti rýrir, mikið af melum, söndum og hefur Lambhagi á þeim tíma vartalis góð búskapar jörð. Fjölskyldan áratuga skeið hefur unnið að umfangsmikilli uppgræslu og ræktun á jörðinni með góðum árangri. Og nú er svo komið að stæðsti hluti jarðarinnar er gróin.
Með þessum aðgerðum hefur búskapaskilurðum jarðarinnar verið umbyllt og nú er þar rekið staðsta búið á Rangárvöllum og þau víða væri leitað. Þar að auki skilar þessi vinna fjölbreyttum umhverfisávinningi með kolefnisbindingu, bættum vatnabúskap, hringrásum næringarefna og auknum líffræðilegum fjölbreytileika. Með uppgræslu starfinu hefur fjölskyldan lagt grunn að búsetu og búrekstri í lambhaga ókomna tíð. Þetta er líka bara mikil viðurkenning á því starfi sem hér hefur verið gert síðustu 50 árin. En í dag eru það vil 50 ár sem foreldri mínir keyptu þessa jörð og var hún þá mestmegni sandur. Hún er 430 hektarar og að stæðstu hluta sandur sem hefur verið ræktaður upp ýmist breytt í tún, akra eða beitalönd. Hvernig var jörðin þegar þú ferð að muna eftir þér? Já, hafa búið að rækta mikið þá en ekki nærriði allt eins og er í dag. Síðasti sandstormurinn var hérna 1981 þegar ekki sást hérna nema nokkur hundru metrar í slæmi veðri. En hvernig búskap stundið þið á þessari jörð? Við erum hérna með mjölkukýr og holdakýr, nautakjöttframleiðslu. Nautgripirnir telja eitthvað 520 og einnig erum við með tæplega 100 kindur. Þetta segir okkur, það er það ekki að það er hægt að rækta sandana miklu meira en við gerum? Já, það er ekki spurning og með þannan búskap höfum við stundið þessa landgræslu samtímis sem sýnir að það er líka hægt og við höfum bara náð að nýta það sem skepnan gefur af sér, búfjör áburðin og hann hefur hjálpað okkur gríðarlega að binda sandinn og loka honum. Þannig að það er góð framtíð í landbúnaði hérna hjá ykkur? Já, það er allan að framtíðinni björt og allan í okkur en þetta er allt háð stjórnvöldum landbúnaðar Íslandi. Jörðin Ásbjarnarnes er í Húnaþingi vestra og liggur að hópinu vestanverðu. Á jörðinni hefur ekki verið mikið stundaður búskapur um alllangt skeið og ekki föst búset á jörðinni. Mikið eru rýra mela og nokkuð rofabörn auk framræstra mýra sem ekki eru nýtta til ræktunar eða beitar. Jörðin er í eigu fjölskyldu Rannvegar S. Guðmundsdóttur og hún og hennar fjölskylda hefur þrátt fyrir að nýta ekki jörðina unnið að endurheimt vistkerfa með uppgræslu mela og rofabarða síðan 2016 og ekki síður sín frumkvæði með því að vinna að endurheimt votlendis. Saga endurheimtar vistkerfa á Ásbjarnarnesi er ekki löng en sýnir að með frumkvæði og vilja mann á árangri á stuttum tíma. Þannig er fjölskyldan fyrirmynd fyrir aðra landeigendur því þess að vinna að endurheimt vistkerfa á jörðum sínum án þess að aðri hagsmunni séu til staðar en endurheimtin sjálf. Mér finnst þetta mjög ánægilegt að fá þessu velun. Bara frábært. Jú, ég er fætt, er að vísu ekki fætt á, í Ásbjarnarnesi, ég er fætt á Stóruborg, næsta bæ við, en ég hef bjó, eða alinn upp í Ásbjarnarnesi og er alveg til fullorðins ára. Já, ég hef mikið áhuga á að bæta landið og mér langar til að það endurhendi sitt forna útlit og lögun. Jú, mér finnst það ljómandi skemmtilegt og ég vona að verði bara haldi áfram að afkomendur mínir stuðlega því að þetta megi sem sagt, já, halda áfram í náinni framtíð. Mér finnst að landið hafi lifnað heilmikið við og það er mikinn munur að sjá hérna svona land sem er að gróa upp og hérna já vera svona miklu meiri blóma. Já, það sem að við ætlum að gera næst, það er við ætlum að hérna byggja, þess að við erum að byggja hús og erum að áætlum að koma því þarna norður og svo bara halda áfram uppgræslu starfi á landinu. Næst tekur við Árni Bragason landgræslustjóri og mun fari við starfsemi landgræslunar árið 2019.
Ég þakka umhverfisráðherra góð orð í okkar garð og óska landgræðsluverðluna höfum hjartanlega til hamingju með verðlunin. Kæra þakki fyrir framlag ykkar til góðra verka. Ágætu áheyrendur, í ágúst 2019 kom út skýrsla um loftslagsbreytingar og landnotkun á vegum IPCC, milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna um loftslagsbreytingar. Skýrslan dregur upp dökka mynd af áhrifum loftslagsbreytinga á fæðu öryggi og sýnir að ósjálfbær landnýting og landeyðing af hennar völdum valda mikilli losun kolefnis og koma í veg fyrir kolefnisbindingu. Skýrsla IPCC er unnin af hundruðum vísindafólks og byggir á þúsundum rannsókna um allan heim. Sænski aðgerðasinnin Greta Thunberg hefur vakið almenning um allan heim til vitundar um að engan tíma má missa og að beita verður öllum tiltækum ráðum til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og að binda kolefni í gróðri og jarðvegi. Mikill meiri hluti landsmanna gerir sér grein fyrir ástandinu og vill vinna með okkur að því að bæta land og byggja upp. Enn eru þó efasenda fólk sem neitar að horfast í augu við staðreyndir og niðurstöður vísenda fólks. Í okkar fámenna en ríka landi er enn langt í land með að nægar upplýsingar liggi fyrir ástand landsins. Stór skref eru þó stígin í rétta átt þessi árin með öflugum samstarfsverkefnum þar sem gróður auðlindin er kortlögð og kolefni í jarðvegi er mælt. Nýjar skuldbindingar í loftslagsmálum sem stjórnvöld hafa undirgengist í samstarfi við nágrannalöndin kalla á aðra og nákvæmri skráningu aðgerða og öflum gagna sem ekki hefur verið safnað fyrir á Íslandi og þar er mikið verk að vinna. Nú er að vaxa upp á Skeiðarársandi, stærsti samfelldi birkiskógur landsins. Þar sést vel hversu öflug landgræðsluplanta birkið er og víða eru möguleikar að nýta sér eiginleika birkisins. Til að virkja vaxandi áhuga almennings stóð landgræðslan fyrir landsöfnun á birkifræi á árunni 2019 í samstarfi við Olís og Hekluskóa. Fræinu hefur ýmist verið sáð beint eða framleita plöntur til gróðursetningar í viðkomandi landshlutum. Landgræðslan vonast eftir að birkifræsöfnun verði hér eftir árvís viðburður og svo er núna á árinu 2020. Landgræðslan, Landvernd og Landgræðsluskólinn stóðu fyrir málstofu á Arctic Circle ráðstefnun í október 2019 þáttöku nálganir í umhverfismálum. Mikilvægt er að allir hjálpist að við þau stóru verkefni sem blasa við í umhverfis- og loftslagsmálum. Allir þurfa að leggja málinu lið. Landgræðslan kom einnig að viðburði í Skálholti í samstarfi við Þjóðkirkjuna og Félag Sameinuðu þjóðanna á Íslandi. Hvernig getum við öll unnið saman að umhverfis- og loftslagsmálum? Það samstarf er verið að þróa áfram og fyrirhugaður er alþjóðlegu fundur núna í október 2020 með aðkomu umhverfisstofnunina Sameinuðu þjóðanna, UNEP, umhverfisráðherra og forseta Íslands. Eins og okkur öllum er kunnugt var mikið votlendi ræst fram á 6. og 7. áratug síðustu aldar og stór hluti þess lands er ekki notað til landbúnaðar. Á árinu 2019 tókst þó í fyrsta sinn að endurheimta meira land en ræst var fram. 150 hektarar voru endurheimtir á 6 svæðum. Rannsóknir hófust á tveimur jörðum sumari 2019, sogn í Ölfusi og við ytri Hraundal á Mýrum í Borgarfirði. Bornar voru saman mismunandi aðferðir við endurheimt og frágang. Verkefnið er styrkt af Landsvirkjun og er þeim þakkað framlagið. Grólind er samstarfsverkefni Landssamtaka sauðfjárbænda, Bændasamtaka Íslands, Atvinnuvega og Nýsköpunarráðuneytis og Landgræðslunar sem hefur umsjón með verkefninu.
Verkefninu er ætlað að skila með reglubundum hætti heildarmati á ástandi gróðurs og jarðvegsauðlinda landsins og að þróa sjálfbærni vísa fyrir nýtingu auðlindana. Verkefnið er í þróun og á vormánuðum 2019 voru haldnir 17 opnir kynninga og samráðsfundir víðsvegar landið. Sumarið 2019 voru lagðir út 76 reitir víðsvegar landið en stefnt er að því að setja upp rösklega 1000 vöktunarreiti á næstu fjórum árum. Árið 2019 var einnig unnið að stöðumati á ástandi gróðurs og jarðvegs og að kortleggja mörk úttaka og afrétta ásamt núverandi nýtingu lands til sauðfjárbeitar. Vinnunni við stöðumatið og kortlegginguna lauk síðan fyrir part árs 2020. Gróðlind er mikilvægt tæki til að skipuleggja landnýtingu og landgræslu aðgerðir og fyrirhugaðir eru samráðsfundir með sveitarstjórnum og hagaðilum á komandi vetri. Árinu 2019 lauk 3 ára fjölþjóðlegu verkefni sem styrkt var af norðurslóða áætlun Evrópusambandsins. Verkefni kallast Askent og það fól í sér að efla þekkingu gerð göngustíga og áningastaða. Námskeið voru haldin í hönnun, gerð og viðhaldi gönguleiða. Jafnframt var útbúið kynningarefni mikilvægi góðra og vandaðra gönguleiða og einnig leiðbeiningar gerð gönguleiða. Lífrænn úrgangur er kannski ekki besti áburður sem völ er á hvað var það styrk næringarefna og eða kostnaðar við nýtingu. En mikilvægt er að nýta efnin í stað þess að dæla þeim út í sjó eða urða þau. Landgræslan hefur tekið þátt í að þróa og benda á leiðir til að auka nýtingu í samstarfi við sveitarfélög, fyrirtæki, félagasamtök á undanförnum árum og mun leggja enn meiri áherslu á þennan þátt í starfinu á næstu árum. Áætlað er að 3,4 tonn af frjósömum jarðvegi tapist árlega á hvert mannsbarn í heiminum. Á Íslandi hefur verið áætlað að það tapist alltaf 5 tonn af jarðvegi á hvert mannsbarn eða yfir 1 000 000 tonn af jarðvegi á ári. Það er vissulega verk að vinna. Landlæsi er eina forsendum þess að ná árangri í sjálfbæri nýtingu og landbótum og að stöðva jarðvegs og gróður eðingar. Fræðslu þarf því að efla. Endurheimtir birkiskógar hafa margvísleg önnur notagildi en bindingu gróðurhúsalofttegunda. Þeir eru auður til framtíðar. Minka áföll af veldum eldgosa geta örugglega orðið góð beitarsvæði í framtíðinni. Landgræslan hefur umsjón með 140 landgræslusvæðum, þar af erum 100 friðuð, heildarlengd girðinga erum 850 km og heildast stærð friðuðara svæða erum 250.000 hektarar. Verkefni eins og bændugræða landið og landbótasjóður landgræslunar eru mikilvægustu samstarfsverkefni með landeigendum og sveitarfélögum. Við vonumst til þess að geta eflt það starf á næstu árum. En samstarfsverkefni eru fjölmörg og þau getið þið lesið í áskýrslu okkar sem er að finna á vefnum land.is. Á árinu 2019 þá kvöttum við með þakklæti reynda starfsmenn sem leta af störfum vegna aldurs. Þá Bjarna Maronsson, hérnarsfulltrúa og Guðjón Magnússon, sviðstjóra fræðslu. Og við tókum á móti ungu fólki í þeirra stað. Starfsfólk landgræslunar er öflugur hópur sem tilbúin er til að takast á við nýjar áskoranir og við þökkum ánægilegt og árangursríkt samstarf á árinu 2019. Takk fyrir. Næst tekur við Eva Harðardóttir, oddviti Skaftárhrepps og mun hún fara yfir endurheimt vistkerfa í aðalskipulagi tengslu við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Komið blessu og sæl.
Ég heiti Eva Björk Harðardóttir og er oddviti Skaftárhrepps. Mér var treyst fyrir því mikilvæga hlutverki að koma aðeins inn á endurheimt vistkerfa í aðalskipulagi í tengslum við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og samstarf landgræðslunar og Skaftárhrepps við aðalskipulagsgerð. Þetta er stórt og mikið umfjöllunarefni og ómögulegt að gera því góð skil á nokkrum mínútum. Þannig að ég mun aðeins fleita kerlingar og vona að í lokin verði þið allavega einhvers vísari. Þegar kemur að því reglulega að endurskoða aðalskipulag sveitarfélaga, þá er nauðsynlegt að það skipulag verði eins þrautseigt eða lífvænlegt og mögulegt er til að ekki þurfi stanslaust að vera að gera á því breytingar og endurbætur. Slíkt kostar fjármagn og tíma sem væri betur varið í annað. Endurheimt vistkerfa fær aukið vægi hjá Sameinuðu þjóðunum næsta áratuginn, þar sem samþykkt var á allsherjar þingi Sameinuðu þjóðanna í byrjun mars, að lýsa yfir að 2021 til 2030 yrði áratugurinn sem væri tilengaður endurheimt vistkerfa. Hnignun vistkerja hafs og lands hefur áhrif á líf 3,2 milljarða manna og þar með er nauðsynleg fæðu framleiðsla, framboð á fersku vatni og búsvæði ótal tegunda í uppnámi. Samkvæmt nýrri skýrslu sem metur árangur 100 þjóða innan OECD við innleiðingu heimsmarkmiðana þá vermir velmegunar eyjan Ísland þar 27. sætið með skorið 77,52 af 100. Og erum við eftirbátar allra hinna Norðurlandana sem tróna á toppnum. Við náum einungis 7 heimsmarkmið af 17 að fullu. Það skýtur skökku við því við erum duglega að berja okkur á brjóst þegar kemur að umhverfismálum, stærum okkur á hreinni orku, hreinu vatni og lofti ásamt ósnertum víðernum og höfum yfir nógu fjárráðum að ráða til að bæta öll þau vandamál sem koma upp á okkar litlu eyju, bæði félagslegum og þeim sem snerta innviða uppbyggingu og verndun náttúrunnar okkar. Vistheimt er lykillinn að því að snúa þessari skelfilegu þróun við. Sveitarfélögin eru annað tveggja stjórnsýslustiga í þessu landi og bera sem slík geysilega ábyrgð á þróun og framtíð lífs á Íslandi. Jafnvel lítið sveitarfélag eins og Skaftárhreppur er ekki þar undanskilið og getur engan veginn fyrt sig ábyrgð á jafn veigamiklum þætti í loftslagsbreytingum og endurheimt vistkerfa er. Endurheimt vistkerfa er grundvallaratriði til að ná fram markmiðum Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Engum þeim er snúa að loftslagsbreytingum, útrýmingu fátæktar, matvælaöryggi, vatni og verndun líffræðilegrar fjölbreytni. Eitt af því sem við í Skaftárhreppi ákváðum að styðjast við í okkar vinnu við endurskoðun aðalskipulags Skaftárhrepps var að nota heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sem nokkurs konar vegvísi í gegnum vinnuna. Þannig leggjum við okkar lóð á vogarskálarnar því þó þau séu létt í heildarsamhenginu, þá vega við þungt ef við leggjumst öll á eitt. Við völdum okkur 4 heimsmarkmið sem við ætlum að leggja sérstaka áherslu á og eitt af þeim er markmið nr. 13 sem fjallar aðgerðir í loftslagsmálum. Þar tökum við fram að við ætlum í skipulaginu að leggja áherslu á endurnýjanlega orkuframleiðslu, minnka losun, auka endurvinnslu, minnka mengun og hlúa af vistkerfum meðal annars. Að endurheimta vistkerfi er ferli sem hjálpar bata vistkerfa sem hafa hnignað eða eyðilagst og stuðlar að fjölbreytni á ný. Áður en við ákveðum að ráðast í endurheimt vistkerfa í aðskipulaginu, þurfum við átt okkur á því hvert ástand þeirra er í dag og til hvaða aðgerða er hægt að grípa til að ná hugsanlegum markmiðum í átt að endurheimt líffræðilegrar fjölbreytni. Er mögulegt að fá landgræðsluna að borðinu og skoða í sameiningu hvort landgræðslu aðgerðir geti bætt landnýtingu og endurheimt votlendi, birkiskóga og kjarlendi.
í mjög landstóru og íbúa fáu sveitarfélagi eins og Skaftárhreppur er, þá er öll stýring og landnýting mikil áskorun. Bara það að fylgjast með og hlúa að gróður framvindu á afréttum og sinna eða berjast við uppgræðslu síbreytilegra sanda, það eru verkefni sem krefjast samvinnu og úthalds. Óska staðan fyrir mannfátt sveitarfélag sem ber ábyrð á svona stórum verkefnum er samvinna við stofnanir sem hafa yfir að ráða fjármagni, sérfræðingum og úrræðum sem eru ekki á forræði lítilla sveitarfélaga eins og Skaftárhreppur er. Sveitarfélagið okkar flæmast vatnsmiklar jökulár með tilheyrandi aurframburði og landrofi. Bara það eitt er stórt verkefni út af fyrir sig sem á sér engan endi, en kallar á skipulag endalausra mótaðgerða með miklum tilkostnaði og framkvæmdum. Því er nauðsynlegt að stofnanir eins og Landgræðslan og Skógræktin komi inn í samtalið skipulag til framtíðar fyrr en seinna í ferlinu svo að aðgerðar áætlanir verði skilvirkar og samvinnan verði í raun samvinna en ekki togstreita skipulagið og framkvæmdir eftir á. Þar sem verið að setja plástur á svöðusár sem ekki verða grætt öðruvísi en með stór feltum framkvæmdum. Hluti af því að hlúa vistkerfum felst óneitanlega í því að kortleggja þau vistkerfi eða mismunandi gerðir gróðursvæða sem sveitarfélagi hefur yfir að ráða. Þá koma kortagrunnar sem sína mismunandi gróður þekjur sér vel. Þá er gott að yfirfara grunninn fyrir mismunandi landnotkun og skoða þar sérstaklega þau svæði sem nýtast okkur við að binda kolefni með endurheimt vistkerfa að leiðarljósi. Í Skaftárhreppi erum við með mörg mjög rík af kjarri og lágvaxnum birkiskógi eins og til dæmis í Hrífinnesi. Þar eru náttúrulegir birkiskógar sem eru tilvaldir til almennar útivistar. Í aðalskipulagi er nauðsynlegt að setja stefnu skóg. Og trjárækt á einstökum svæðum, til dæmis fyrir frístundabyggð og almenna útivist. Í þeim tilgangi að vernda náttúrulegan birkiskóg eða tryggja útsýni nú eða aðgengi. Í skógræktarlögum númer 3 síðan 1955 var sett fram opinber stefna skógrækt og meðferðaskógi og kjarri. Markmið laganna var að vernda skóga sem fyrir voru og rækta nýja skóga þar sem hentaði. Þegar unnið að gerð áætlana skógrækt þarf einnig að skoða önnur lög og reglugerðir þar sem víða felast takmarkanir á skógrækt. Þess vegna þarf að skoða aðra stefnumörkun á vegum ríkis eða sveitarfélaga með það fyrir augum að samræma stefnum skógrækt og tryggja að hún stangist ekki á við umhverfisverndarmarkmið, svo sem náttúruvernd eða reglur helgunarsvæði fornminja, vega og veitna, auk annarra markmiða í fyrirliggjandi áætlunarvinnu. Þarna kemur skógrækt eða landgræðsla sterkinn í umræðina, einnig til að samræma stefnu milli sveitarfélaga marka, til dæmis þar sem ekki eru svæðiskipulög í gildi yfir stærri svæði. Við þurfum að gera okkur grein fyrir því að í skipulagsvinnunni erum við ekki aðeins að skipulegja okkar nær umhverfi fyrir okkar íbúa, heldur einnig okkar nágranna, gesti og Íslendinga alla. Skoða þarf vel hvernig skipulögin tala saman við önnur skipulög. Samkvæmt stefnu stjórnvalda ber okkur að vernda til framtíðar fjölbreytni íslenskrar náttúru. Lögin ná til vistkerfa eins og votlendis og ýmissa jarðmyndana sem njóta verndar. Sérstakir eða vistfræðilega mikilvægir birkiskógar njóta til að mynda sérstakrar verndar. Á öllum skipulagsstigum getur verið tilefni til að hafa samráði stofnanir eins og Landgræðsluna þegar kemur að ákvörðun mismunandi landnotkun. Ekki aðeins þegar mynda á stefnu hvar megi rækta skóg eða endurheimta votlendi heldur einnig vegna annarra landnotkunar sem kann að hafa í för með sér rask á skógi. Á mörgum svæðum hefur dregið verulega úr nýtingu framræsts lands. Fyrir 50 árum síðan voru votlendi framræst í stórum stíl á Íslandi. Jafnvel án þess að hafa nokkur tíman verið nýtt til landbúnaðs.
Votlendi hefur að geyma verulegan hluta kolefnisforða jarðar. Því tilvalið að skoða alvarlega hvaða svæði eru best til þess fallin að komast aftur í sitt náttúrulega horf. Ekki endilega rjúkast það eins og fyrir 50 árum og moka upp í alla skurði, heldur kanna á hvaða svæðum væri hentugast að ná jákvæðin kolefnisbúskap. Markmiðið má aldrei vera að moka ofan í skurði. Þar farið illa með opinbert fé, heldur binda kolefni. Endurheimt votlendis ferli sem landgræslan hefur umsjón með í samstarfi við landeigendur. Í þessu málaflokki því einnig nauðsynlegt að eiga samráð við landgræsluna varðandi stefnu endurheimt votlendis því við kjörnir fulltrúar sem sitjum í sveitarstjórnum landsins við getum bara ekki verið sérfræðingar í öllum málum. Til að skipulega verið þrautseigt og endist eins og það þarf að gera er nauðsynlegt að sem flest sjónarmið endurspeglist í skipulaginu. Auðvitað íbúa samráð eitt af því allra mikilvægasta sem hægt að hafa. Því þeir, íbúarnir, þurfa að geta vaxið, lifað og þróast innan þessa skipulags. Það má því ekki vera of heftandi þannig að það standi framþróun fyrir þrifum en það nauðsynlegt að það horfi til framtíðar og helst sjái fyrir mögulega þróun á sem flestum sviðum til að koma í veg fyrir svokölluð skipulagsslys. Þau eru dýr og verða ekki aftur tekin. Þar tel ég að stofnanir okkar eins og landgræslan og skógræktin sem mér finnst ætti að vera eins og sama. Og fleiri gætu stigið inn með sína sérfræðiþekkingu hver á sínu sviði svo við getum í sameiningu stuðlað því að við náum markmiðum okkar. Þegar upp er staðið eru markmiðin þeir sömu. Að jörðin okkar verði áfram sá griða staður sem hann er í dag fyrir okkur mannfólkið og var fyrir gróður og dýralíf. Vinna við aðalskipulag sveitarfélags er umfangsmikið verk sem tekur langan tíma ef vel á að vera og vanda skal til hlutana. Við erum einungis í byrjunarfasa skipulagsvinnunar hér í Skaftárhreppi og eigum eftir að kalla allar þær stofnanir sem eru málum okkar viðkomandi að borðinu. Ég bjartsýn á það að samvinnan við landgræsluna og skógræktina verði góð og skilu okkur áleiðis að sameiginlegum markmiðum okkar allra. Þakka ykkur fyrir og fari vel með ykkur. Nú mun Ágúst Sigurðsson sveitarstjóri Rangárþings ytra flytja erindi góðir grannar gildi landgræslunar í samfélaginu í Rangárþingi. Það mér sönn ánægja að fá að ávarpa ársfund landgræslunar sem stoltur sveitarstjóri í Rangárþingi ytra og ná granni landgræslunar. Erindi mitt í dag að segja frá því að hvert gildi landgræslunar er í þessu samfélagi okkar hér í Rangárþingi og það sem að manni dettur fyrst í hug að nefna er auðvitað uppgræðsla. Því að það nú þannig að okkar sveitarfélag eða okkar hérað var fyrir öld síðan að var tötrum klætt og hér var mikill uppblástur og landeyðing í rauninni. Þannig að það var mikil himnasending þegar menn ákváðu að hefja standa og stofna sandgræsluna og sem síðan varð landgræslan og setja hennar höfuðstöðvar upp í Gunnarsholt á Rangárvöllum. Það eru þetta bara skipt gríðlegu máli hér og nú horfir allt til betri vegar hvað gróðursæld varðar og við erum nú, ég þreytist nú seint á því að segja frá að sveitarfélagið sem var nú hvað land rýrast hér fyrir 100 árum er komið í fremstu röð og jafnvel bara fremst í skógrækt og öðru yndislegu sem að lítur að uppgræðslu landsins. Þannig að það er nú auðvitað kannski mikilvægasta hlutverkið og hefur verið í áratugum saman. Það er þessi uppgræðsla sem hefur átt sér stað hérna á þessu svæði og það er nú ekki annað en að skoða fyrir og eftirmyndir af Gunnarsholti bara til að sjá hvað þetta hefur breyst mikið alveg úr því að vera auðn í rauninni í það að vera hér grænar grundir og
bleikir akrar og skógar svo vítt sem séð er. Þannig að það er auðvitað alveg stórkostlegt og hefur skipt okkur mjög miklu máli. Þetta uppgræslu starf sem að Landgræslan hefur beitt sér fyrir og í rauninni kennt okkur hér hvernig við eigum að standa að þessu. Nú eitt af þessum nýri verkefnum sem er gaman að nefna eru hekluskógar sem að mjög margir taka þátt í hér á okkar svæði og er auðvitað briljant verkefni og mun skipta mjög miklu máli til framtíðar litið og mikil sátt og ánægja með það verkefni. Nú og svona almennt séð varðandi uppgræslu málina þá hefur nálað landgræslunar hér í okkar sveitafélagi auðvitað sett gott fordæmi og fólk hefur örfað fólk til þess að stunda uppgræslu og til að bæta landið. Þannig að það ómetanlegt. Nú í öðru lagi þá má nefna þetta hlutverk landgræslunar sem hefur skipt miklu máli hér líka, það er uppfræðsla og þetta leiðbeiningahlutverk sem landgræslan hefur. Og það hefur meðal annars hjálpað okkur sem erum að stýra sveitafélaginu við okkar stefnumörkun, hvað var það aðalskipula og slíkt, hvar við eigum að hérna, hvar þarf að græða upp og hvar er rétt að rækta skóg og slíkt. Þetta skiptir miklu máli. Nú síðan þessi miklu tengsl landgræsluna við skólana bara hérna í héraðinu. Grunnskólana og leikskólana, hún hefur þau tengsl hafa skipt mjög miklu máli líka og þar eru ótal skemmtileg verkefni sem hafa sprottið upp og börnin hér alast upp við það að landgræsla er eitthvað sem er sjálfsagt verkefni og þar er hægt að fá leiðbeiningu og aðstoð við að skipuleggja og koma hlutum í gang með því að leita til landgræslunar sem er hér í okkar á okkar svæði. Þannig að það má eiginlega segja að landgræslan er fyrir Rangárþing akademía og eiginlega okkar háskóli bara. Þar er fer fram rannsóknastarf og landgræslan er í samvinnu við mjög marga aðila sem eru þá hér á svæðin og koma hingað og eru hér að starfa til skemmri eða lengri tíma og þetta skiptir gríðarlegu máli, skapar tengsl hérna við þetta hér. Þannig að við erum stolt af því líka að eiga þessa akademíu sem við köllum hér í héraði. Nú síðan er þetta stóru vinnustaður sem skiptir miklu máli fyrir sveitarfélagið og sveitarfélugin hér. Það eru stóru mikilvæg vinnustaður með velmenntuðu fólki og öflugu sem að hérna býr til verkefni og skapar störf og skapar tekjur. Þannig að það eru þetta mjög mikilvægt og líka þetta með að þetta eykur á fjölbreytni í samfélaginu. Þetta verður fjölbreytara fyrir vikið. Nú svíðan eru þessi alþjóðlegu vinklar sem að landgræslan hefur svo sannarlega skapað líka til dæmis með landgræsluskólanum sem að við teljum að sé mikilvægt verkefni og skapar örglega ýmis tækifæri til framtíðar litið. Uppgræsla, uppfræðsla, mikilvæg, en síðan kannski sá þáttur sem er langar til að nefna líka er nýsköpun vegna þess að samstarf þætt verkefni á sviði landgræslu, skógræktar, endurheimta votlendis verkefni sem snúa að því að vinna með lífrænan úrgang til dæmis. Verkefni sem snúa að því að finna leiðir til að búa til áburð svo eitthvað sé nefnt. Þetta eru stórkostlega nýsköpuna verkefni sem þarna verða til og sem að skipta sveitafélagið og samfélagið hér auðvitað miklu máli. Úr þeim verður eitthvað meira sumum hverjum og verða þroskast í það jafnvel að verða störf þegar
framleiða stundir. Þannig að við bindum svo sannarlega vonir við það að sá þáttur í starfsemi landgræðslunnar verði enn ríkari á komandi árum og þar geti orðið enn öflugra og frekara samstarf við aðra stofnanir háskóla og svo framvegis sem að verkefni sem eiga að sé þá stað hér í héraðinu. Nú það rétt að nefna líka að nú hefur umræða þjóðgarða verið mjög í gangi undanfarin misseri sérstaklega rætt miðhálendis þjóðgarð meðal annars og það sýnist auðvitað sitt með fólki sýnist sitt hvað það eitthvað mismunandi sýn á það mál en í mínum huga alveg ljóst að af þessu yrði nú að stofnar yrði miðhálendis þjóðgarður að þá eru þetta Gunnarsholt á leikil stað gagnvart slíkum þjóðgarði og þar væru örugglega mögnu tækifæri sem gætu skapast fyrir þetta svæði. Það væri sjálfsögð gátt inn í þennan þjóðgarð til dæmis því að í rauninni myndi hann ná bara niður í Gunnarsholt. Þannig að mér finnst rétt að nefna þetta þó að þetta sé auðvitað eitthvað sem er bara á umræðu stigi. Nú, ég held að ég geti með að mikilli samfæringu sagt að vera landgræðslunar hér í Gunnarsholti á Rangárvöllum hefur skipt miklu máli fyrir þetta samfélag og mun gera ókomna tíð. Og það má eiginlega segja að starf hennar hefur leitt til þess að nú eru allir rangæðingar miklir mikið áhuga fólk uppgræðslu og ræktun almennt. Og ég vil nú ganga svo langt að segja, ég held að bara rangæðingar sofni yfirleitt á kvöldin með kjörur landgræðslunar á vörunum, ræktum Ísland, ræktum Rangárþing. Takk. Nú tekur til máls Sveinn Margeirsson, sveitarstjóri Skútustaðahrepps. Yfirskrift hans fyrirlesturs er skiptir svartvatn máli fyrir nýsköpun á tímum loftslagsbreytinga. Já, ágætu gestir á ársfundi landgræðslunar. En ánægja að fjalla svartvatnsverkefnið hérna í Mývatnssveitinni. Sveinn Margeirsson heiti ég og sveitarstjóri í Mývatnssveit. Ég tók nú við verkefninu og tók við góðu búi. Þetta hafði verið unnið hérna þrekvirki af forvera mínum og ásamt starfsmönnum landgræðslunar og fleirum. En í grunninn má segja að verkefni snúist um að taka auðlind sem að hafði ekki verið nýtt og hafði rauninni verið umhverfis vandamál, svart vatn hérna frá ferðaþjónustu og rekstraraðilum og breyta úr vandamáli yfir tækifæri. Snerist í grunninn það að það var vandamál og lífrænn úrgangur sem að kom úr sitrulögnum rotróa hérna á svæðinu og það var ráðist í aðgerðir við það að setja upp svokallan svartvatnstank upp á Hólasandi sem hefur lengi verið verkefni á vegum landgræðslunnar að græða upp það svæði. Þannig að í dag erum við rauninni að vinna með rekstraraðilum hérna og Icelandair Hotel var nú heldur mig sé að sá fyrsti sem að rauninni kom inn í þetta verkefni og síðan hefur nú verið byggð upp ákveðin byggð í Reykjahlíðarhverfinu þar sem að lagt er upp með það að nýta þetta sem að við höfum kallað úrgang en eru þetta bara auðlind í dag til landgræðslu. Nú það hafði auðvitað verið ýmsar áskorunir í þessu verkefni eins og gengur. Þetta er frumkvöðla verkefni, höfum unnið þetta með ýmsum, Efla hefur staðið sig vel í hönnun og öðru og verktakar hérna á svæðinu sem hafa komið að uppbyggingu. Svæðið eru auðvitað, já, þetta er tiltölulega hálend og hefur þurft að endurhanna og annað slíkt, þannig að eitt af því sem að ég svona legg mikla áherslu á í verkefnum sem þessum er að það séu þá fyrir hendi já, nægur stuðningur og menn gerir sér grein fyrir svona þeirri óvissu í upphafi verkefnuna sem er fyrir hendi. Ef við horfum á áhrifin, þá eru þetta algjörlega augljóst að það eru jákvæð áhrif á marga vegu, annars verður verið að takast á við áskorun í umhverfismálum. Lífríki Mývatns eru þetta algjörlega einstakt og ber að venda samkvæmt lögum.
En á sama tíma erum við í raunin að búa til verðmæti til landgræðslu, til kolefnisbindingar og að mínum að því að búa til ákveðið módel sem að getur auðvitað, haft áhrif langt út fyrir þetta svæði hérna. Það má ekki gleyma vatnssparandi áhrifum þessa verkefnis. Það má segja kannski að auðvitað, á sumum svæðum er til nóg vatna, hreint ferskt vatn og þarf ekki að spara svo ýkja mikið en á öðrum svæðum er það ekki raunin. Það hefur verið að minnka vatnsnotkun við hverja sturtun ferðamanns hér nú og þá íbúa sem hafa slík salerni. Það minnka úr svona 4-5 lítrum niður í 1 lítra. Þetta gert til þess að minnka flutningskostnað frá viðkomandi rekstraraðilum og á svartvatnssvæðið eða upp á Hólasand. Og það eru svo önnur verkefni sem að tengjast þessu, má segja, beint og óbeint. Hér hefur verið í gangi verkefni Nýsköpun í Norðri, síðan í ágúst 2019. Þar sem að íbúar hafa horft á ýmis tækifæri varandi nýsköpun og þá sérilega í samhengi loftslagsbreytinga, hvernig svæði getur tekið forystu í þeim málum. Partur af því verkefni er svo verkefni sem að kallast Náttúruvernd í Norðri. Það sem hefur verið að horfa sérstaklega til þess hvernig náttúruvernd af öllu tagi getur í rauninni hvatt til aukinnar verðmætasköpunar og aukinnar nýsköpunar og þannig í rauninni, má segja, tryggt jafnvægi á milli verndunar og nýtingar okkar auðlinda. Við höfum lagt mjög mikla áherslu á samráði íbúa í þessum verkefnum og það er eins í svartvatnsverkefninu sjálfu. Skipti mjög miklu máli að íbúar höfðu aðgang að, ég má segja, voru mjög vel meðvitaðir og höfðu aðgang að þessu ferli öllu saman, þannig að það er eitthvað sem ég held að ég myndi í öllum tilvikum mæla með. En mér bara langar til að þakka fyrir mig á þessu sinni, hver hérna mjög á sveitinni. Takk fyrir mig. Kæru ársfundagestir, ég þakka ykkur fyrir að gefa tíma til að horfa á þessa vefútsendingu. Landgræðsluverðlaununum óska ég til hamingju með árangurinn og óska þeim velfarnaðar í framtíðinni. Takk fyrir.